Ibu, ibu, to matanre siri Nabitta. Jadi ibu-ibu tabe, inilah yang terjadi hari ini, Pak. Budaya malu, samanna ilo tedde taccidde-cidde siri, Bapak Ibu. Budaya malu. Iya riolo ti engka masalah, masiri mappuang. Tapi coba lihat hari ini, Pak, ya engka masalah, tette engka di Facebook e. Pak, lo mana dia piseng memang engka masalah. Tidak perlu. Tidak perlu curhat kepada orang lain. Boleh jadi hari ini berteman, tapi boleh jadi besok menjadi lawan. Maka hati-hati, terutama ibu, de na matu gaga sahabat mu pallai-lai. Pak, mega tu masahabat, Pak, terkata tertentu, Pak. Katanya besti, na dalam mewe aja. Betul? Aja mati mak besti-besti. Bapak-bapak juga, itulah pentingnya kita di sini, Pak, pada-pada menemuki. Yang membedakan ini saja, Bapak Ibu hadirin, persoalan kostum. Tapi di mata Allah sama, yang membedakan hanya satu. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia, mulia di hadapan Allah, narekko engka teppe di watakkaleta. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat ibu-ibu, belum pi kudengar suara ta, Bu. Tabe, saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa sahabatina Nabi Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal awwalin, wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya'i wal mursalin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang sama-sama kita muliakan, lebih nennia kita yang lebih rendah, orang tua kita selaku Bapak Kapolsek yang hadir, alhamdulillah, sama-sama dengan kita. Sama-sama kita muliakan Bapak Ketua Panitia, kakanda kami, Pak Justang, alhamdulillah, menyampaikan sambutan dan banyak pelajaran yang bisa kita ambil dengan tema domino tadi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan memang filosofi domino ini luar biasa. Kenapa masuk olahraga? Karena memang mampu memberikan refleksi yang baik, baik dalam kehidupan maupun dalam perilaku kita. Dan juga kakanda kami, Ketua Ikatan Dai Muda, alhamdulillah, dan para orang tua kami, Bapak Imam, dan seluruh tomatoakki yang tidak bisa sebutkan satu persatu, ya, liriputna, insya Allah. Mudah-mudahan kepada seluruh yang hadir, insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus pimpinan atau owner dari Warkop Rupaya telah memberikan izin untuk melakukan acara seperti ini. Pak Moloki, Imam Mauli, ya, kudiga onna silaga toki. Kenapa? Ya, kalau dibilang warkop di Bone, madatu. Tetapi alhamdulillah, Warkop Rupaya memikirkan satu momen di mana bukan hanya datang duduk dan bicara yang tidak ada arah dan tujuannya, tetapi nali sara untuk pasipulungki, untuk rampe-rampe ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apalagi di malam hari ini, kita awali tadi dengan pembacaan ayat suci Al-Quran. Ya, nengka onrong irampe ada ayatna Puang Allah Ta'ala, napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Iko tangnga-tangngai fotoku, Pak. Masya Allah. Bennengngi kasi tampe na naseng calo kai. Pak, maloppo ladde nataro. Ya, luar biasa. Alhamdulillah, pada kesempatan di malam hari ini, sitongenna mitau masirika mabbicara, menyampaikan hikmah, Nasaba iya kuwita itu rata-rata guruku senior saya, ketika dibandingkan dari segi ilmu, degaga waddapi-dapirang daripada orang yang datang. Selain senior ilmunya, senior juga orangnya. Jadi saya sedikit mengangkat nasaba denre baji narampini domengnge. Iya urampe tosi kopi, nasaba ko domeng de nalengka ko degaga kopinna. Betul, Pak, ya? Iya. Kopi tiga unsur yang menyatu. Engka gollana, engka kopinna, engka uwaina. Betul, Pak? Iyatu kopi de nulle malunra nakko degaga gollana atau susunya pemanisnya. Tetapi iyako engka kopi namatebbe gollana, iya munru-munrui, aga dipau? Cennippa kopi. To? Degaga gollana. Paipa kopi. Aro? Gula, Bapak Ibu hadirin, selalu disalahkan, tapi yang disebut adalah kopi. Sitanre gollana kopinna, lunra pa kopi, de teppu gollana. Betul apa tidak? Maka apa yang bisa kita petik, Bapak Ibu hadirin? Maka hidup di dunia padaki gollae. Artinya, semua orang membutuhkan kita. Jangankan manusia, iya ko maddenne ri tanae, cinampe naddeppungeng bere-bere. Maka ketika ingin sukses bahagia, pada prinsipnya gollae, kita mudah didapatkan dan banyak orang yang suka, bahkan semua pun cinampe naengka narekko engka golla tattale. Tapi tale nasi kopi, degaga bere-bere lo maddeppe. Betul apa tidak? Itulah ada di sini, Bapak Ibu hadirin. Saya mengangkat, melihat judul yang kita angkat, menjalani hidup dengan cinta dan iman seperti Rasulullah. Bapak-bapak sebagai pemimpin dalam rumah tangga, keluarga tidak persoalan. Tapi yang menjadi tanda tanya, silahkan bapak-bapak datang ke warkop untuk menyalurkan kebahagiaannya. Tapi yang saya ingatkan, tabe, Puang, harus dengan izin istrita. Betul, Bu? Di Pak lo diagai, iya ko engkaki bahagia, sedangkan ada istri di belakang yang tersiksa. Betul, Bu? Kesuksesan seorang suami tidak bisa tanpa dukungan seorang istri. Betul, Pak? Kita lihat mulai dari presiden pertama. Ya, kita lihat Bapak Presiden Soekarno. Ya, ketika meninggal istrinya luar biasa. Bapak SBY seorang hebat, bahkan panglima, mate bainena, degaga ulle. Habibie, orang hebat, mabbuka pala, mate bainena, degaga ulle. Coba, maka orang hebat tidak mungkin ketika bukan istri yang menunjang di belakangnya. Betul, Bu? Makanya nasengnge to panritata, idi pajokkai kassara'na, makkunraie pajokkai halusu'na. Maka silahkan kumpul. Pak, iya tu Pak, ko warkope, terus terang kami suka, makessing. Nasaba mega tu paddissengeng ilolongeng ko warkope. Maga, engka tu pasenna tomatoa lolota, agi-agi tu maccueri, makkodoko tu matu. Betul apa tidak? Di sini banyak orang pengusaha. Di sini banyak orang pejabat. Engka maneng tu maloppoe. Kenapa? Ada ilmu yang sering disampaikan ketika berkumpul. Betul apa tidak? Makanya itu kelebihan. Pak, agi-agi tidak ceri, yang itu matu magang kan? Iko timaceki ko ustaz, mancu ustaz ko. Timaceki ko orang poe, baja sekali mau jama ko. Maceki ko di warkope orang-orang yang senantiasa banyak ilmunya dalam segi bisnis, maceki ko matu manusia. Itta-ittana cina-cinana, maka itulah yang bisa kita dapatkan, Bapak Ibu. Melalui kesempatan ini, kenapa kita mesti memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tiada lain, nasaba ampe-ampena Nabitta luar biasa. Baru kelahiran Rasulullah di sini mencerminkan, iyaro Nabitta lahir pada hari Senin. Betul, Pak? Senin, ya? Iya. Hari Senin. Di hari Senin, kalau kita bilang Senin di urutan kedua. Wahid, Ahad urutan pertama. Senin, Isnin urutan kedua. Lahir di hari Senin, bukan hari Jumat. Nasaba iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam dilahirkan untuk menyelamatkan dua alam, baik dunia maupun besok di mati Allah Ta'ala. Maka dua artinya di dunia maupun di akhirat. Itu penting, Pak, dipelajari. Yang kedua, Nabitta sallallahu alaihi wasallam manusia yang hebat. Dari segi kepemimpinan, mantap sampai hari ini, de' nengka dipaja. Dari segi kepala rumah tangga, mantap. Dua mana na contohi, padanna idi umma. Dari segi kedermawanannya, mantap. Maka semuanya mantap. Tetapi kenapa Rasulullah dijamin asalamakenna, de' nengka napaja maddarari Allah Ta'ala? Maka apa yang bisa kita Ibadah yang pertama, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecintaan kita kepada Rasulullah diawali dengan perbanyak mengingat Rasulullah. De'na marigaga tu. Agi-agi tapigau, angngarangngi Nabitta. Pa iyaro Nabitta, de' nengka napaja mengngarangngi. Bahkan di penghujung hidupnya, "Ummati, ummati, ummati," ini tutu tidak rampe. Maka pantaslah kita bermaulid. Maka aga na pole igaui tanda bukti kecintaan kita, ya, tidak perlu. Iya ko salawat mi bawang, terus terang Bapak Ibu hadirin, dimanapun kita bisa bersalawat. Tapi yasengnge pappoji tongeng-tongeng, narekko napauni lila, nattokeng ati, napigau lanro ale, itulah cinta yang sesungguhnya. Iya ko cinta timu mau bapak ai, do mateppo ega. Bu, iya ko timu mau pappoji mateppo ega. Makkeda cinta ko saya kiai, bahaya. Tetapi iya ko de' nattokeng ati, napigau lanro ale aga iya parelluanna nalekki, maka itulah bukti cinta sesungguhnya, karena cinta tidak perlu diungkapkan, hanya mampu dibuktikan dengan perilaku. Makana to mamau. Na de' na cedde ongkosona, Pak. Ya senang bagi cedde. Baik, itu, Pak. Curiga kan kasih lawan rumah mati, ya, itu kan. Kutana aja lo, Pak Haji, itu lawan dia. Bapak ada biasa di jalan ini, juga kamu kasih lawan lah. Iya, ntar rame ini Pak Ustaz. Insya Allah. Ini luar biasa, Bapak Ibu hadirin silakan. Ini butuh dengan cinta. Tuh. Maka bapak-bapak, ibu-ibu, selalu kita bersalawat kepada Rasulullah. Agi-agi melo tajama. Nomor itu mau ke warkop, massalawat, oh, dia meriah. Sambil bawa mobil, mangkalingaki lagu salawat. Dan reyang kelinga anakta, anrita, ade-ade, dari ini luar biasa. Atur. Karena narekko diangkalingai rampe asenna Nabitta, pasti tak akan tergetar hati kita. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Nabi, salam. Salawatullah. Hei, lobe. Kenapa kerja? Makurang cas sih kata. Gitu? Ada masuk dan ada teman-teman kita. Nasengnge ko to maddeppungeng makko, Nabitta napoji assiwolong-wolong. Bahkan Rasulullah tidak memilih teman, tidak memilih sahabat. Nera matoi sijokka to peddi'e, nera matoi sijokka to pakkere'e. Bahkan orang-orang Islam pun dia sama berjalan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Situlung-tulungki lo ri madecengnge, aja musitulung lo ri anu makkasolangnge. Maka ini, Pak. Maka prinsip, ya ko ini pengusaha, ya ko loki makessing, Pak, perbanyak mitra, ini taro mega, Pak, sahabat. Ya ko loki sukses sama kurang sahabat, kurang jaringan, dia boleh berhasil. Karena hidup pasti butuhkan orang lain. Makanya, Pak, beda-beda itu tugasnya. Engka manci ustaz, engka polisi, engka pengusaha, engka pedagang. Semua memiliki kepentingan tersendiri. Maka ko mancaji pejabat mana te, Pak, iga nalai perintah. Betul apa tidak? Tapi ko degaga perintah, manrasa itu. Maka semua orang memiliki fungsi sendiri, tetapi di dalam diberikan amanah oleh Allah, maka berikan tanggung jawab yang baik. Situlu-tulu. Pak, iya tu Nabitta napoji sibantu. Aja tu situlu-tulu. Pak, iya makkokkoe, Pak, menjelang ini bulan 11. Mega tu sijaja. Kadang pun tapi rampe cedde bangke tak witai. Baik, lainnya. Pilihan boleh beda, tapi jangan ada perpecahan di antara kita. Pak, yakin nggak makkokkoe, Pak, mega mati dia cawa tak masa baru. Cawa kita beri baru cawa bangsa makan lainnya di lain. Kenapa mesti beda? Nah, namanya ada Bapak Ibu hadirin, bersamaan kita tidak ada batasnya. Ya, sengi jabatan engka mo pensiunna, betul, Pak? Ya, namo pensiun. Ya, namo dimanfaatkan. Orang bapak polisi, tapi pasti ada waktu. Ko pensiun, Pak, tidak mungkin Pak Kapolsek selama Pak Kapolsek, si biji tahu. Maka dia ini, namu lagi itu Pak Kapolsek. Kenapa? Karena ada masanya. Tapi persaudaraan silaturahim dengan campurna dari dua kata, sila dan rahim. Semua kita dari rahim, dan ibu-ibu semua punya rahim. Betul, Bu? Kalau bapak-bapak tidak ada rahim. Ini kecuali Abdul Rahim asenna. Iya, ibu-ibu punya rahim. Jadi semua kita dari rahim. Makanya asenna Puang Allah Ta'ala, sifat mammulanna ditanamkan, disimpan di basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Timbul pertanyaan, Ustaz, engka takkoro makessing atau tongenna? Magello appakkalinganna, makessing jama-jamanna. Jadi itu tanah sempajang, Ustaz. Biasa bertanya begitu, kan? Engka matoki di Ustaz, pengurus masjid ini, de' gaga tino masyarakat, de' nulle magello dalle, Ustaz. Mai diro. Karena dua, Pak. Iyaro Puang Allah Ta'ala boleh jadi manusia, semua manusia dikasih rahmat, tapi tidak semua manusia dikasih rahmat. Yale mana rahmatnya? Yale mana? Mau selleng, tanya selleng, yale mana? Semua dikasih. Orang yang datang di masjid, tidak datang di masjid, bahkan tidak pernah muncul di masjid, dikasih semua. Tapi mohon maaf, tidak semua manusia dikasih rahim. Artinya apa? Wedding jaji dalekki, tapi belum tentu disayang. Betul apa tidak? Tapi kalau disayang nih, sudah pasti dikasih. Aga, ud'uni astajib lakum, illauki narekki Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak mungkin dikasih, iya ko de'pa napoji. Tadi Bu, Pak, kita hamba Allah, hamba Allah kita semua. Hamba Allah, Pak. Iga makkeda. Iga makkeda, Bu. Idi mopa pau. Rasulullah, Puang Allah Ta'ala sendiri pun makkeda hamba. Tapi selain Rasulullah, de'pa gaga diakui secara langsung yang tertulis dalam Al-Quran. Idi mopa ti makkeda hambana ka idi Puang. Tapi Allah belum pasti mengakui dengan kita sepenuhnya. Tapi Rasulullah sudah diakui secara pasti di dalam Al-Quran sebagai hamba yang luar biasa, maka kalau disalama acueri Nabitta. Itu Nabitta, Pak. Tapi magi Nabi tidak mesti sama dengan Nabi, Pak. Kalau kita ada Nabitta, silakan. Engka mato wedding accueri, engka mato de'. Ya. Pak, mega tak lo naccueri Nabitta, iya tommi, Pak, masalah gini. Mega nasemai sa sunna Nabi, malewa. Ini na wedding. Maka di Al-Quran ini, masna wa sulasa wa ruba. Ketika mampu adil. Tapi ko de' mulle adil, ceddi na, ceddi lagi de' mulle pappurai. Betul, Pak? Ini kena dua. Pak, iya tu, Pak, termasuk tu Puang Allah Ta'ala, na cecce ladde tu, Pak, dua. Kenapa, Pak? Khususnya bapak-bapak. Na cecce tu Puang Allah Ta'ala, pada dosa yang paling besar adalah menduakan Allah. Apalagi tu ibu-ibu, na cecce, Pak, dua. Betul, Bu? Nasi ibu, nomor dia malakka dia, betul dia tumpak dua. Betul? Maka itu. Maka cinta kita sama halnya Bapak Ibu hadir apa yang kita lakukan di dalam kehidupan saat ini. Selanjutnya, teman-teman lebih, saudara-saudara lebih yang dihadir. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam dikisahkan di dalam sejarah ada nasi rampe-rampe malebbina Nabitta yang dituangkan dalam Maulidul Barasanji karangan Ja'far Al-Barasanji, sifatna Nabitta engka koropa, apa sifatna Nabitta yang sangat luar biasa, iyanengnge matu diala rewe isu. Ada nasa Ja'far dalam karangannya. Akramallahu qabrahul karim, bi arfin syadidin salatu wa taslim. Puang, nasaba bawang mampoe pole ri pammaseta, nennia pappassalamatta Puang. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Puang, salawat enrengnge pabbarakkai masse ri pangulutta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam shadidan haya'i wa tawadu, yashiqqu na'lahu wa yalqa'u thawbahu wa ya'lubu syatahu fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Engkani ro Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri nennia maraja pakatuna ale, alena matujai-jai lapi kajena, alena mateppeppangi pakeanna, alena matepparai susunna bembe'na, enrengnge alena mateppettengi sekolana. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yusalli janaizahum wa la yuqiru faqiran atahu faqru asywa. Napoji mato Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau pakkere nennia situdangeng mata inunna. mennanro, macellengi matoi to malasana, napatabbawa matoi to matena, na de are nengka natunai-tunai Nabitta tau peddie, to kasi-asie, to napanrasa-rasae amalang. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Ibu, ibu, to matanre siri Nabitta. Jadi ibu-ibu tabe, inilah yang terjadi hari ini, Pak. Budaya malu, samannai lo tedde taccedde-cedde siri, Bapak Ibu. Budaya malu. Iya riolo ti ko engka masalahna masiri mappuang. Tapi coba lihat hari ini, Pak, ya nengka masalah, tetap engka di Facebook e. Pak, lo mana dia pissengngi makkeda engka masalah? Tidak perlu. Tidak perlu curhat kepada orang lain. Boleh jadi hari ini berteman, tapi boleh jadi besok menjadi lawan. Maka hati-hati, terutama ibu, ini matu zaman sahabat, ibu palai-lai. Pak, mega tu masahabat, Pak, berkata tertentu, Pak. Ini, katanya besti, dulu melianya. Betul? Ayo, mesti Pak besti-besti. Bapak-bapak juga, itulah pentingnya kita di sini, Pak, pada-pada menemuki. Yang membedakan ini saja, Bapak Ibu hadirin, persoalan kostum. Tapi di mata Allah sama, yang membedakan hanya satu. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia, mulia di hadapan Allah, narekko engka teppe di watakkale. Maka itu penting. Maka ingin sukses, ingin bahagia, maka kita senang berbagi. Degaga to makacoa, Pak, ya rata-rata to malaboe, Pak, pasti kaya dalam perasaan maupun di dalam kehidupannya. Degaga engka makkeda, "Weh, mapeddi anu, Pak, mapuji ladde massidekka." Coba. Berbagi, nasaba beda begitu. Kopi mabbagi, engka tu wettu tak, Pak, mabbere. Berbagi, kenapa? Karena di balik apa yang kita miliki, ada haknya orang lain. Sukkuruki ko tolo mabbere, dan ko tolo male. Ya, apa ko tolo mabbere, di kalau male, lo ni. Betul apa tidak? Iya. Makanya terima kasih ki, ya lo terima. Tapi iya ko to mabbere, alammi kasi magello-gello. Tapi ko to mabbere, Pak, lo minna ina puji na ponci. Patekanga ya anu, Pak, mina jam. Iya ko mucecce majai, cecce to. Ko mucecce, Pak, iya ko de mulle minna jai. Aja na idi paling maja. Betul apa tidak? Mena to tu masalah ada tiang, Pak, kita sokko ila bola musungi, mata dia alami. Iya ko maja, maja to. Main macam ibu. Simakoi. Iya. Alangngi magello-gello. Iya. Begitu ini Bapak Ibu hadir, bahagia rasanya ketika engkau berbagi, namo cedde. Iya. Aja gina diambil. Maka saya ingat dulu. Ya riolo massikola ki waktu tak sikola SD, sikola madrasah, MI, wangara riolo, Pak, ya kuyelekki duitang 500 rupiah. Na to melli Indomie Sakura, biasa taccediki kelas manre. Betul apa tidak? Jadi mana sih buat? Pajalo-jalo leko. Kata ibu, rabu bunga, kan? Betul apa tidak? Dirasakan nikmatnya Indomie satu bungkus, satu kelas. Yang kedua, biasa ki melli es lilin. Ceddi es lima ki mani dong boras buat. Nah, betul, betul apa tidak, Bu? Pasti merasakan mana yang es lapis, dia boras buat. Nah, ada dia. Dia kata jambang-jambang, boleh ketemu nasi buat. Kenapa? Karena kita sudah ditanamkan dari orang tua, agi-agi monre, alangi sibuang. Itu, Pak, pesan orang tua. Iya, ko cedde, tak cedde. Tapi coba lihat anak sekarang. Magi na mega anak masekke, idi matoppa sih. Aduh, mupa buru-buru ti mappale. Jangan membiasakan anak selalu minta. Pak, mega tu, Pak, sekarang umur ribu pandang minta. Harus satu sama satu sama. Ada umur ribu, Pak Haji, ini Pak Haji, Pak Koko. Ayo, begini, oh. Iya, tabbulu tu mana, Pak, ti mappale. Magi, atabbulu anyamengenni matu, de na makkarisu. Maka tabe ibu-ibu yang punya anak, jangan biasakan anak tidak sugi. Pada puang apa? Tanya mutu matu apa ibu ni? Pura mana merasakan pedih? Iya, pura mana pedih? Dia gagal dia. Tiga mulai sukses lagi Pak Ibu. Iya, ko mana diharapkan? De sisali lumrah dibandingkan ko to pura mapeddi. Iya, ko pura ki mapeddi, insya Allah mabbarakka itu Pak Dale. Sisali ko manana to matu jala. Pak, engka tu sugi, Pak, manana mana? Tapi nabalu lo manuang, tapi sugi ni. Iya. Tapi kalau merintis dari bawah akan menikmati, Pak, hasil yang kita tunggu. Pasti makacoa. Pak, magi to makacoa. Ita neddingi tu tadi gaga. Makanya makkeda anre gurutta, aja mupagguru kira to sogi anakmu. Magai, jakkiammani matu pole wettu-wettunna, loni matu Pak manyameng alena gaga. Jadi ibu-ibu namo mega duita, inang kongkana, inang mesti mala duita, Bu. Namo maga nu sayangna, biasa lo kasi kole SD, 100 sebbu, ya naku. Nasaba sasasnya aku minta, taruh di mapa di. Coba. Kenapa? Nasaba bagesa nabi, iya teruntuk anu masussa, wedding jaji dioloki mate tomatoanna, na dena gaga lisseng lau, hidup dengan sengsara, dena mapeddi ladde, Pak, terbiasa mapeddi. Tapi mega tu anak masessa makkukue, Pak. Tabbulu iro to sogi, namate indo ambo'na, eggini maddomo-domo, Bapak Ibu hadirin. Lekkuni minnau palo tuttu sogi. Nassabu-sabu, moto dan sebagainya. Maka jangan dididik anak seperti itu. Iya riolo makkukue, Pak, ya. Iya riolo, yasengnge termasuk sabu-sabu dan sebagainya. Okko miki ko televisi sini. Iya makkukue, Pak, engkani di sekitaran kita. Coba. Maka yang perlu dipikir itu. Maka jaga generasi kita. Pak Jo, Pak Guru kira sugi, Pak Guru kira penting. Taroni patari-tari dia. Idi riolo massikola, Pak, pesantren, kaga nasi kamu teh. Tabe puang. Engka tu anakku massikola, tacallana ka, tagumpanga ka, nyawana baru sesa. Iya, kau di sini. Kau betul kita sombong. Iya, bagi. Wah, nyawana baru sesa, yang penting dia cina. Jadi, iya tu mau tahu, pas kalau mau kita sombong. Coba. Jadi kita sebagai orang tua itu perlu dipahami. Pak mega matu anak menjadi-jadi, apalagi di kota, Pak, magi, mata-mata, mata-mata. Iya, dan kena masalah, Pak, indo ambil aja dulu. Ini jangan, Bapak Ibu. Mendidik anak wedding disayang, tetapi jangan salah caranya mendidik anak. Yang kedua, maraja appakatuna ale. Suami istri, Bapak Ibu, hargai lakkaitta. Bu, hargai. Kenapa bapak-bapak suka di warteg magello pelayanannya? Betul apa tidak, Pak? Betul. Masuki Pak Ji, bro, tapi kira lo tama. Duduki Pak Ji, tapi Pak Ji mau ki minum apa? Kopi susu, susu tipis, susu tebal. Wah, aro, lo menipi lo ngumpul teman. Tapi coba kita di rumah, Pak. Kopi, mabu. Digagas, bisa beli. Ya, kalau beli, ini yang menang. Betul apa tidak? Apalagi di warung Bapak, ya, nang itu cuma celeng. Cuma di kantor, di kantor, di Pak Mega, Bos. Anugerah, betul? Gratis. Insya Allah matu baca sendiri Pak Madewa, tolong matu kok. Insya Allah. Ya, saya insya Allah mudah-mudahan waktu itu kata matu itu bebas. Supaya kita mau ceramah di paling ngopi. Ini gratis. Masa lo malu di Pak Ustaz kan turun punya dulu. Wah. Betul? Oh, itu mantap, Pak. Makanya kita harus saling menghargai. Kenapa biasa terkadang, mohon maaf, banyak istri ketika sama tamu dilayani dengan baik, ketika sama tamu dihormati dengan baik. Tapi coba kenapa ketika sama suami, Pak? Tamaki puang, tudaki puang, matungke puang, alo tino puang. Weh, matungke puang, kopi puang, susu puang, tudaki puang. Alo, paburaki nanre puang aja tulis. Tapi coba kita bayangkan. Maka jangan menuntut suami baik kayak Rasulullah ketika ibu tidak mampu kayak Siti Khadijah. Betul, Pak? Banyak, Pak. Enak, iya. Makanya bekerja sama. Tapi bapak-bapak hargai itu ibu-ibu. Kenapa ibu-ibu terkadang sinis dan tidak bagus pelayanannya? Mohon maaf, mega bapak-bapak magello mabbere di gorengnya dibandingkan istri. Betul, Bang? Betul? Ada. Iya, kau tahu ini, gue ikut coba. Akan nih. Nah. Kalau ikut janda-janda viral. Aduh. Betul, Bang? Cocok nih. Iya, jadi iya kalau aku mapatok, kita tolengi anak dari muka. Iya, yang kedua aja malah tolengi. Iya, yang kedua aja mati. Nah, kau boleh lah samu. Degaga turun di sengaja minta. Lo kono makkadukku bulang tau, lo nyampaiki de lalo. Betul? Ayo boleh. Nah, ayo, oke? Nah, mantap. Itu maka kerja sama yang baik. Ayo. Karena inilah pentingnya Bapak Ibu hadirin. Nah, domeng, no. Makanya Bapak Ibu hadirin sekalian, maka kerja sama kita dengan baik. Itulah pentingnya. Dan intinya tadi, Bu, ya ko bancakki dosana lakkaitta ceddi barasa. Jangan kasih uang terlalu banyak kepada suami. Itu kuncinya, Bu. Tabe, Puang, iya tu makkunrai sisa, terutama pelakor, macecce urane ko riami. Tapi namo lato-lato, namo maungeng, kemumpa dompetna, Pak, mallalu dulu. Betul apa tidak? Tapi mo mageng kemu ko degaga dompet ise'na, tak mampu angkat degaga tawata. Betul apa tidak? Maka cara membahagiakan suami menjaga, Selain diatur, serahkan kepada Allah. Jadi, ko masolang kita, Pak, illo doangan. Pak, de mulle kontrol. Pak, mega to tu makko, Pak, terkadang muncul masalah, Pak, majara kutanaki. Halo, galo. Pak, na contohna wartawan ini. Coba deh, ini, Pak, ini, Pak, ini, Pak, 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 kutana. Betul, ini salah, apa tuh, Kak? Awe, tak jadi. Makanya ibu-ibu, de mulle kontrol karena tidak mampu video call setiap hari, maka serahkan kepada Allah. Eh, Puang, engka tu kasi ambo anakku masuk. Oh, ini Kak Didi monro. Eh, alai. Ini kelakuan ibu, kelakuan. Pantasa pada lakuan. Awe. Oh, pantasa nak berani pada ada rumah. Masya Allah, dia mau gagal. Dia mau sapa-sapa ya kan, mereka nasi cocok. Iya, kode coba tidak masalah. Lagi mau jawab di pada cina, mulai kode itu. Makanya baik itu perlu. Ya. Selanjutnya, teman-teman lebih, saudara-saudara lebih yang terhadir. Melalui peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita saling menghargai persoalan bahasa. Maka Rasulullah ketika manggil istrinya, "Ya Humairah." Apa itu maksudnya, Pak? Ibu sanju-sanju. Namu makkeda balle-balle, yang penting napoji, maka diganti. Betul, Bu? Nah, Ibu, Ibu ji. Oh, iya. Iya, karena itu bahayanya. Karena perempuan akan lemah dengan pendengarannya, tapi laki-laki akan lemah dengan pandangannya. Begitu, Bu, maksudnya. Maka itu makkunrai itu kata-kata romantis, Masya Allah. Berbunga-bunga. Tetapi bapak-bapak ketika melihat sesuatu, itu bahaya. Makanya, agi-agi napoji lakkaitta, iya dole. Magi napoji lakkaitta, wah, cantik, Ustaz. Magello bajunna. Seksi. Alli to baju seksi. Su magello pinna-pinna. Betul, Bu? Masa mana tasna ele napoji masuk di tattali napoji mita nak semma. Alli to baju semma. Aduh. Karena sana ele ini kurang tulis. Lolo pun tattali. Anak semma tuh ini labo. Ero jalurna ro. Alli baju semma, napa mak baju semma to? Maperang jalurna, mateng manyameng pappinna-pinna. Betul? Makanya. Maka apa yang dia inginkan, itu yang dikasih. Tapi pekko carana lo tenang monro boleh, Pak. Nak iya tidak daster rumah kampe ke depan, dia pakai. Coba, maka berhias berdandan, dina canya mata selama untuk keluarga. Itu ada bahasa mengatakan, ketika keluar rumah ke Arab-Araban, ketika masuk dalam kamar ke barat-baratan. Itu mantap. Coba, karena ini laki, Pak, itu luar biasa. Maka ini, makanya teman-teman kita bayangkan ini, semua kebahagiaan kita diberikan kepada Allah. Semua. Makanya teman-teman kita, itulah harus ada masalah pengertian. Selanjutnya teman-teman kita, susun lebih ke hadir. Ya Nabitta, alena ki lagi kajena sandalakna, wettunna baik mate paling kape ini perlu bolana bettoanna ada. Rasulullah majjama pallong rumah itu. Jadi bapak-bapak tadi puang, de'tu namatuna bapak-bapak itu masseringi ku bolae. Betul, Bu? De'tu namatuna bapak-bapak ko mannasuki, de'tu namatuna bapak-bapak ko massessai karena Rasulullah sendiri mengerjakannya. Itu kerja sama. Pak, engka tu matu loko kerja sama na de'tu. Rapi yang misalnya kerja sama, iko tona. Makanya kerja sama yang baik. Coba sedang dibagi maka lopi kerja sama. Coba. Selanjutnya teman-teman lagi main dulu deh. Iya, makanya fungsikan sebelum lobe. Iya, Pak, ko lobe iya, lobe toni, lobe toni dia, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa mau? Iya, makanya sebelum lobe ke sini aja, dia mutaro lobe. Iya, HP lagi lo, lobe di cas. Tuh. Termasuk iman harus dicas. Di mana tempat cas iman? Termasuk majelis taklim, termasuk majelis ini maulid, Pak. Di mana cas iman? Di masjid. De'na magala ko maddomeng ko artoi, tapi ko tama masjid pappisoi. Pada ko, alhamdulillah. Iyaro, mugatti ko, Pak, itu panitia. Pak, engka tu, Pak, engka tu biasa terjadi, napabbiolo jama-jama. Ternyata Puang Allah Ta'ala mau dulu. Maka tidak silakan, Pak, dia mana coba dulu, Pak. Justru lancar otak, Pak, magi. Terkadang kita banyak senyum ketika di sini. Jadi itu, Pak, usul kedua kota, Pak. Dia itu kena stroke, Pak, si cawa. Itu nak kena stroke, Pak, si malamungi. Betul apa tidak? Makanya, Pak, itu lo kita mulai listrik, si tilo kuat. Betul, Pak, Pak, si cawa kita sudah di Pak di sini, ya, tapi. Tetapi ejekannya hanya sekedar di warkop sebelahnya, Pak, di gaga persoalan. Pak, yang merasakan di kampung itu, Pak, siang malam itu, kota lama, kalau boleh itu di wilayah itu, siang malam dia kena pajak tahu. Pada itu, karena di situ keseruannya. Namo 500 ni lagu ini di Bajeppu, maka di pura putih ya. Artinya kosong dalam. Aro? Karena itu ilmunya, supaya ada ketertarikan, kebahagiaan, keseruan tersendiri. Nasaba tega toni kasi, nala deceng lokka maddonge daripada kokko manuk lokka mappabitte, tega lebih. Betul apa tidak? Aro, ada deceng. Yang penting, Pak, yang terbaik. Jangan ada judi di dalamnya. Ya, Pak, udah pesan. Pak, dia cuma judi, Pak, pakai polsek, bawa tiga. Langsung tangkap di tempat. Iya, Pak. Iya. Makanya, Bapak Ibu hadirin, dia nomor gaga, yang penting syariah. Itulah pentingnya kita berkumpul. Maka sebagai kesimpulan, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjalani hidup dengan cinta dan iman, tentunya, Pak, iman perlu dicas. Ya. Cas-cas iman kita. Orang sehat, cas iman melihat orang sakit. Jadi, yang bagi tanah puji cewek itu malasa, makanya ibu-ibu, ketika ada orang sakit, jenguk. Makanya cewek, teman-teman warkop kita ada malasa, cewek akan membangkitkan semangat hidup. Gitu. Karena orang akan mensyukuri nikmat sehatnya ketika melihat orang sakit. Yang kedua, ketika orang mensyukuri nikmat hidup ketika melihat orang mati, maka Rasulullah napatambai tau matena, maka sering datang ketika ada saudara kita yang meninggal. Maka bukan hanya dengan kebahagiaan, tapi dengan kesedihan juga kita bersama. Engka tu naseng tomatoa loloe, sipanrasa-rasa kita bersama dan kita bahagia juga kita bersama. Aja na banyak melo sibawa, tapi susahnya kita tidak ada. Maka itu perlunya. Terakhir sekali yang perlu kami sampaikan, tagline yang di belakang, Pak, pilihan boleh beda, tetapi tetap ada utuh di antara kita. Maka politik pemilihan biarlah berjalan dengan sendirinya, tapi pilih pada dicintai dan tokeng ati, jangan karena ada apa-apanya. Disseng mato tu, Pak, macca manenni makkukue, Pak. Dena nawedding pada makkeda iya, iya, iya. Disseng engka manenni ko HP. Disseng, maka tidak perlu kita menyampaikan hal yang paling penting, jangan mengungkit kesalahan-kesalahan calon. Ajani ta, masijajaki. Pas semua calon magello maneng. De'ga meja. Intinya aja musijaja gara-gara hal itu. Intinya tegi-tegi matu mallemba teddunna ko manekki tu maccing. Nappa de melo maccino dewana teddu mallebai selai kampung. Artinya apa? Siapapun nanti yang akan diberikan amanah oleh Allah jadi pemimpin, iya maneng tu matu ponggawata. Terima atau tidaknya, pasti kita harus terima, nasaba kita berada di tempat di mana dia memimpin. Mudah-mudahan, insya Allah, kami doakan komunitas Warkop Popaya, insya Allah, mudah-mudahan mengedepankan akhlak yang baik dan mampu bisa menjadi cerminan akkacuereng di warkop-warkop yang lain, bukan warkop tempat berkumpul saja, terkadang bahkan ada judi di dalamnya, tetapi jadikan warkop silaturahmi yang baik, yang syariah, sesuai dengan anjuran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makkuniro kapang, taddampengakka maraja Puang, rikko engka ada ukka timu, na de' nasipato akkattani mau madecetta, datang dari pribadi taddampengakka maraja lo riolo alebbiretta maneng. Rekko pale engka ada sitingaja sikua akkattani mau madecetta, digalengi pole kuri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akhir kata, billahi taufiq wassadah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi baik, ya, karena diminta lagi doa, Pak. Ya, sebenarnya, Pak, ini ada gurutta, tapi karena permintaan, ya, mari kita bersama-sama bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'im. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, Kaulah yang Maha Pengampun atas segala dosa dan kesalahan kami. Maka ampunkan segala dosa dan kesalahan kami, kecil, besar, sengaja maupun tidak sengaja, ya Allah. Dan dosa para orang tua kami, para pemimpin-pemimpin kami, para pendahulu kami, ya Allah, ya Rahman. Ya Allah, ya Malikul Mulk, Engkaulah yang membolak-balikkan hati hamba-Mu, ya Allah. Maka teguhkan hati dan pendirian kami agar senantiasa istiqomah di dalam jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Ya Allah, yang mengetahui mana yang hak, mana yang batil, mana yang Engkau ridhoi, mana yang Engkau murkai, maka bimbinglah kami, ya Allah, agar senantiasa selalu berada di jalan yang Engkau ridhoi, bukan di jalan yang Engkau murkai, ya Allah. Ya Allah, hari ini kami berkumpul, hari ini kami berkumpul di tempat ini, ya Allah, senantiasa memperingati Maulid Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah. Walaupun kami tidak sempat berjumpa di dunia ini, ya Allah, maka cinta dan kasih sayang kami kepada Rasulullah melebihi cinta dan segala apapun yang kami miliki, ya Allah. Maka walaupun kami tidak jumpa di dunia, maka kami memohon kepada-Mu, ya Allah, maka jumpakanlah kami nanti di yaumil qiyamah dan akan memberikan syafaat bersama dengan nanti di jannah, ya Allah, ya Rahman. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. Ya Allah, ampunkan dosa kami, dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangi, ya Allah, sebagaimana kasih sayang orang tua terhadap kami. Tidak mungkin kami bisa berdiri tegak sampai hari ini. Tidak mungkin kami bisa merasakan nikmatnya dunia. Tidak mungkin kita bisa merasakan fasilitas mewah sampai hari ini tanpa ada orang tua, bimbingan dan doa orang tua kami, ya Allah. Maka ketika orang tua sudah kembali, maka kami mohon kepadamu, ya Allah, maka selamatkan orang tua kami bersama orang-orang yang Engkau cintai, ya Allah, ya Tuhan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم وفقنا للطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.